Takussaavit. Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk. Erniinnannguaq. Siuinngorniunneq ingerlatissaaq tassalu SAK hold 2 aamma Inortappoq Nagdlunguaq. SAK-miut maannakkut aallartitsipput. Mikael Olsen. Periarfissarsiorneq iluatsinngitsooraa. Maannakkut arsaanimmat Juul Hansen, Nagdlunguaq. Ilummut Karl Rosbachimut. Maannakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, Juul Hansen. Anders Kortsen. Peter Rosbachimut, Peter Rosbach. Aamma, ala, isertingajappaa. Kisianni målmandi asserlugu, maannakkut Peter Rosbach periarfissarsiorpoq. Siumut Anders Kortsenimut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa. Mikael Olsen isertitseriaraluarpoq kisianni aamma asserneqarluni. Juul Hansen. Peter Rosbach. Anders Kortsen. Anders Kortsen periarfissarsiorpoq. Peter Rosbachimut kisiannili SAK-miut assersuisut anisimmassuk maannakkut. Ai, Nagdlunguarmiut Anders Kortsenertaat illuatuaani isimmitaaraluaniinnarmat. GSS-imiut, SAK-miut aamma Lars Nielsenertaata, Lars Lennartertaata aamma isimmitani iluatsinngikkaanni. Nagdlunguarmiut maannakkut ingerlatsipput, Juul Hansen. Karl Rosbach, Karl Rosbach Anders Kortsenimut kingumut tunniuteriaraa iluatsinngimmassuk SAK-miut sinaaninngaanniit maannakkut aallartipput. Jafet Wistein periarfissarsiorpoq, Anton Davidsen. Jafet Wistein, Lars Lennert. Anton Davidsen, Jafet Wistein, Lars Christian Madsen. Siumut aamma ala saa. SAK-miut maannakkut periarfissarsiorput kisiannili N-48-miut maannakkut arsaq tiguaat. Kisiannili aamma SAK-miut arsaq tigullugu Anton Davidsenip. Ilini tuneriaraluarluni iluatsinngimmassuk animmat. Sinaaninngaanniit Karl Rosbach. Pavia Lyberth. Jafet Wistein, Lars Christian Madsen. Jafet Wistein. René Lennart Frederiksen, aamma Peter Rosbach tuniinnarlugu. Kisiannili Peter Rosbach isertitseriaraa SAK målimiittuata annaallugu anisippaa maannakkullu Pavia Lyberth. Killinganinngaanniit. N-48 suli arsaq tigumivaat. Karl Rosbach, Pavia Lyberth, periarfissarsiortoq, kisianni SAK-miut arsaq tiguaat. René Jafet Wisteinimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa animmat. N-48-miut maannakkut periarfissarsiorput, Peter Rosbach, Pavia Lyberth, Taki, ala. Hjørnertussanngorput, N-48-miut, Peter Frederik Olsen. Pavia Lyberth. Pavia Lyberth isertigaluarpaa målmandilli annaallugu. Karl Rosbach. Peter Rosbach. Periarfissarsiorpoq Pavia Lyberthimut. Pavia Lyberth. Ai, ala. Isertigaluarpaa. SAK-kormiut. Jan Christian Olsenertaat anisittaa maannakkut. Pinnaattorfoorup sinaaninngaanniit. Ai. N-48 suli periarfissarsiorpoq Karl Rosbach, Peter Rosbach. Peter Rosbach isertitseriaraluarpoq, ala. Jan Christian. Arsaq atoqallammagu maannakkut. Nagdlunguarmiut. Hjørnertussanngorput Peter Frederik Olsen. Periarfissarsiorpoq. Aamma Pavia Lyberthimut tunniullugu Peter Frederik Olsen. Assa. Jaffe Bistein. Avammut anisippaa. Peter Rosbach, siumut, Karl Rosbach, Pavia Lyberth, Peter Rosbach, periarfissarsiorpoq. Ai, ala. SAK-kormiut målimiittuatak, Paul Anders Kværniap maannakkut arsaq. Kisippaa. Jaffe Bistein, periarfissarsiorpoq. Jaffe Bisteinip arlaatigut qanoq pisimammat Nagdlunguarmiut maannakkut frisparkertussanngorput. Tassa Karl Rosbach maannakkut. Ai, torrallappaat. Pavia Lyberth. Isertitsivoq SAK hold 1 suli isertitsinngitsut. Michael Olsen. Anton Davidsen. Michael Olsen. Periarfissarsiorpoq. Ai. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput Pavia Lyberth. Siumut kisianni tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa arsaanimmat. Maannakkut SAK-kormiut titarnermiit Jan Christian Olsen ilummut Michael Olsenimut. Michael Olsenip Anton Davidsenimut. Kisiannili Antut uterteqqillugu. Michael Olsen periarfissarsiorpoq. Aap, Pavia Lyberthimit arsaarneqarpoq Joel Stark Elias. Joel Hansen. Isertitseriaraluartoq SAK-kormiut målimiittuat annaakkamiuk maannakkut arsaq suli. Arsaq. SAK-kormiut qeqqani sinaaninngaanniit. Ai. Jan Christian Olsen isertitserialluinnarpoq. Kisiannili Nagdlunguarmiut anisimmassuk. Hjørne. Anton Davidsen. Kisianni isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Joel Hansen, Pavia Lyberth, Karl Rosbach, Pavia Lyberth, Peter Frederik Olsen, Karl Lyberth, Karl Lyberth, Rosbach. Peter Frederik Olsen, Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen. Periarfissarsiorput Nagdlunguarmiut, Joel Hansen. Pavia Lyberthimut, Pavia Lyberth. Nummer. Ja. Karl Rosbachip. Taki. Peter Frederik Olsen. Periarfissarsiorpoq Karl Rosbach. Ai. Pavia Lyberth tunineqaraluarluni iluatsinngitsooraa. SAK-kormiut, ai. Maannakkut Nagdlunguarmiut frisparkertinneqarput. Peter Frederik Olsenip Pavia Lyberthimut, Pavia Lyberth, Juul Hansen periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Olsen, Pavia Lyberth. Pavia Lyberth suli ingerlavoq. Aammalumi Juul Hansenip ajornartorsiutiginnagu iserteriaramiuk isertippaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq marloraarpoq. SAK suli isertitaqanngitsoq. Unamminerup immikkoortua siulleq 4 minutsit sinnaaginnarlugu sinneruppoq. SAK-miuni Karl Christiansen isertinneqarsimavoq. Aammalu Lars Lennert. Ai, ala. SAK-miut Karl Christiansen-ertaat isertitseriaraluarput kisianni iluatsinngitsumik. Pavia. Lyberth. Pavia Lyberth. Nagdlunguarmiut, ai. Tunuaniit Mikael Olsenip Peter Rosbach nihimmagu. Nagdlunguarmiut frisparkilerput. Peter Frederik Olsen taki. Isertilerpoq. Aammalumi isertingajalluinnarlugu målmandi annaappaa. Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit Anders Kortsen siumut. Peter Rosbach. Naa. Mikael Olsen, SAK-kormioq, sungaartumik nittaavigineqarpoq. Karl Rosbach maannakkut isertilerpoq, Anders Kortsen, Joel Hansen. Kisianni anisintoormassuk SAK-kormiut sinaaninngaanniit Karl Christiansen. Aammalu iluatsinnagu. Arsaq animmat Nagdlunguarmiut måliminngaanniit Peter Rosbach. Nagdlunguarmiut sangerlappaat Joel Hansen. Ai, ala. Joel Hansen. Peter Rosbach. Periarfissarsiorpoq. Ai, tunniunnerliortoorlugu. SAK-kormiut tiguaat periarfissarsiorput. Aammali kisianni paanimi anillatsittoorlugu. Nagdlunguaq sinaaninngaanniit Karl Rosbach, Peter Rosbach, Karl Rosbachimut. Siumut Anders Kortsen. Joel Hansen tuneraluarpaa kisianni. Inersartittoorlugu arsaq animmat. SAK-kormiut sinaaninngaanniit Lars Lennert maannakkut ingerlatsivoq. Jafet Wistein. Lars Lennert. Maannakkut periarfissarsiorput SAK-kormiut. Qummut. Immaqa qulaatigut. Immittani sakkortunaarlugu iliminit tunisaqanngimmat. Sat Nagdlunguarmiut. Peter Frederik Olsen. Karl Rosbach. Peter Frederik Olsen. Pavia Lyberth. Periarfissarsiorpoq. Aammali SAK-kormiut tuniinnarlugu kisiannili arsaq tigoqqippaat Nagdlunguarmiut. Juul Hansen, Peter Frederik Olsen. Isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Janfit Wistein, Lars Lennart. Ai! Janfit Wistein isertitserialluinnarpoq kisiannili arsaanivoq. Maannakkut Nagdlunguarmiut ingerlatsipput. Karl Rosbach, Juul Hansen, kisiannili René Lennart Frederiksenip anisikkaa maannakkut Nagdlunguarmiut taanna sinaavani ilummut. Pavia Lyberth isertitseriarpoq kisiannili målmandip annaallugu. Aammalumi unamminerit immikkoortuat siulleq naammassivoq. Nagdlunguarmiut marloriaqqapput. SAK hold to suli isertitaqanngitsut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Pinnguaq. Unammineq aallarteqqissaaq immikkoortup aappaat. Issaakkut hold 2 aamma N-48 unamminerat. Peter Rosbach aallartippoq. Dommeri isikkammat. Peter Rosbach periarfissarsingajaavippoq. Juul Hansen. Ila. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Peter Rosbach. Kingulaq Karl Rosbachimut. Peter Rosbach, Anders Kortsen. Anders Kortsen, Karl Rosbachimut. Karl Rosbach, periarfissarsiorpoq. Peter Rosbach, Lars Christian Madsenimit. Ai! Lars Christian Madsen. Isertitsinngilluinnarpoq kisianni målmandip annaallugu. Aap, Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit. Nagdlunguarmiut frispark. Anders Kortsen. Karl Rosbach. Anders Kortsen. Karl Rosbachimut. Peter Rosbach. Anders imaluunniit Karl Rosbach målmandiminnut. Siumut Karl Rosbach, ila. Iluatsingajappaa. Jafet Wistein aamma tunniunnerliorlugu Peter Rosbachip angumeralugu ilimminut tunniukkaa. Nagdlunguarmiut arsaq ingerlatilerpaat. Anders Kortsen siumut tunniunnerliorpaa aamma. Lars Christian Madsen, Lars Lennert. Overtal SAK-miut, målmandiittuat. Naattoraluarpoq. Tikkallarneqarpoq unammineq. SAK-miut. Jan Christian Olsen. Nalagami. Anders Kortsenilu imminnut. Utortuunaramik. Ajorsimammat taanna akiutinik imaattorpaat. Ajoraluartumik SAK-miut ilaat Jan Christian Olsen ajutoorami anniarami massakkut napparsimmavimmut siaarnguutigivaat. Sanioraatungaani piuppasikkamiuk immaqaana. Napisoorsimasinnaasoq imaattuminik. Aap. Unammineq unitsikkallarneqarpoq. Aap, maannakkut unammineq aallarteqqinneqarpoq. Uffernaraluartumik SAK-miut ilaat ajutoorluni maannakkut unammineq unitsikkallarneqaraluarami. Kisianni maannakkut ambulancemut aaneqarnissaa isumagiassanngortikkamikku. N-48 maannakkut unammiffiup titarneraminngaanniit. Ilummut Anders Kortsen. Juul Hansen, Anders Kortsen, Pavia Lyberth. Lars Christian Simua. Rene Pinortularpa. Kisianni Nagdlunguarmiut arsaq tigummivaat, Pavia Lyberth. Juul Hansen. Ai, ala. Jensenip SAK-p målimiittuata anisikkaa. Nagdlunguarmiut hjørnissapput. Juul Hansen. Pavia Lyberth. Kisiannili Lars Christian Madsenimit arsaq anisinneqartoq. Nagdlunguarmiut sinaani Juul Hansen. Sangaalluinnarpoq Lars Lennertip. Ai. Nagdlunguarmiut anisikkaat, SAK maannakkut. Aap, titarneq eqqornagu arsaq inississimammat. Nagdlunguarmiut maannakkut ilummut. Arsaq maannakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. SAK-miut Lars Lennertertaata anisikkaa. Nagdlunguarmiut maannakkut ilummut summitsipput Juul Hansen. Ai, tunniussaqarani aamma illuatungaani anernarpoq. SAK-miut maannakkut arsaq tiguaat. Lars Lennert. SAK-rmiut overtalerput, målmandertik arsaqatigiilerlugu. Lars Lennert, Lars Christian Madsen. Ai, tunniusseraangakkani, akeqqaminiarmi, taavalu aamma. Ai, ala. Pavia Lyberthip målit. Nut iserteriaraa stolpiinnarluni. Isinngitsoortoq, isinngitsoolaartoq imaak. SAK-rmiut iluatsinngimmassuk maannakkut GSS. Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat, Karl Rosbach, periarfissarsiorpoq. Pavia Lyberthillu aamma iserteriakkani isertillugu, taamaalilluni Nagdlunguaq pingasoraarpoq. SAK-rmiut suli isertitaqanngitsut. Nagdlunguarmiuni Peter Janussen isertinneqarsimavoq. René Lennert Frederiksen iluatsinngitsoorpoq. Nagdlunguarmiut arsaq tigummivaat aammalu Pavia Lyberthip iluatsinngitsumik tunniussaa SAK-rmiut tiguaat, SAK-rmiut overtalerput. Lars Lennert, Michael Olsen. Lars Lennert, Paul Jensen, tunniuteriakkani unertortuarpaa, imaluunniit tunniunnerlortuarpaa, Anders Kortsenimut, aammalu Anders Kortsen taanna atorluarlugu målit inoqannginnerat. Iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni Nagdlunguarmiut sisamaraarput. SAK-rmiut maannakkut periarfissarsiorput. Nagdlunguarmiut siumut målmandiata Peter Frederik Olsenimut, kisiannili SAK-rmiut Michael Olsenertaata anisikkaa. Hjørnessapput Peter Frederik Olsen, Pavia Lyberth, kisiannili SAK-rmiunit Lars Christian Madsenimit assersorneqarput. Pavia Lyberth. Peter Janussen. Anders Kortsen, Peter Janussen. Anders Kortsen. Nassi ingerlatsivoq suli periarfissarsiorluni. Kingumulaaq Pavia Lyberth. Taki, Peter Frederik Olsen. Michael Assa. Pavia Lyberth. Kisiannili. SAK-rmiut. Karl Christiansen, Michael Olsen. Michael Olsen. Aamma iluatsinnagu. Nagdlunguarmiut maannakkut arsaq tiguaat, Anders Kortsen. Periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Olsenimut uterteqqillugu. Peter Rosbach isersimavoq. Peter Janussenip iluatsinngitsooraa maanna. Ai! Peter Rosbachip iluamik anisinnarlugu. Jafet Wistein, isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandip ajornartorsiutiginagu annaappaa aammalumi målmandip SAK-rmiut målimiittuat arsaqataasoq måli inoqannginnerat iluatsillugu isertitseriarami isertitsivoq, taamaalilluni Nagdlunguarmiut tallimaraarput, minutsit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. SAK-rmiunut aamma ajornakusulaarunarpoq. Anguniarnissaat måli tallimat. Peter Frederik, ala. Ala. Ai. Nak, ala. Karl Christiansenip aamma anisikkaa. Nallunnguarmiut maannakkut. Peter Janussenip ilummut Anders Kortsenimut. Kisianni suli ingerlappaat. Lars Christian Madsenip Peter Rosbach uppisimmagu Nallunnguamut frispark. Anders Kortsen maannakkut isertitserialerpoq. Ai, aammalumi Jafet Kvistrand eqquinnarlugu animmat maannakkut hjørnertussanngorput. Peter Frederik Olsen. Hjørnersaaq. Peter Janussen. Peter Janussen. Peter Rosbachimut. Peter Rosbach suli periarfissarsiorpoq. Aamma ajunngivissumik ingerlatsivoq. Aammalumi tassa torrallalluni isertippaa. Peter Rosbach. Nallunnguaq arfinileqartillugu. Paarlaanerlusimapput SAK-kormiut, taava maannakkut Nallunnguarmiut ilummut isimmitsissapput. Nallunnguarmiut maannakkut Karl Rosbach, ala, takimut tunniuteriaraa Lars Lennartip angumerigallugu SAK-kormiut tiguaat. Kisianni iluatsinngikkaat Nallunnguarmiut Peter Frederik Olsen. Ai, ala. Ai. SAK-kormiut, ala, aamma Michael Olsenip periarfissaq atorluanngitsoorlugu anivoq aammalu Karl Rosbach pinerliortoorluni arsaq anisiinnarpaa. Lars Lennart, Jafet Kvistein, Juul Hansen, Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Karl Rosbach, Juul Hansen. Ai. SAK-kormiut tiguaat, Jafet Kvistein, kisianni Pavia Lyberthip tiguaat. Ai, ala. SAK-korp målimiittuat anisimmagu, Nallunnguarmiut maannakkut ilummut. SAK-kormiut kisianni iluatsinngilaat Pavia Lyberth. Peter Frederik Olsen, Juul Hansen isertitseriarpoq aammalumi isertillugu. Taamaalilluni Nallunnguaq arfineq-marloraarpoq. Tassalu nummer 7-inngortussanngorluni. Minutsi ataaseq sinilaaginnarlugu unamminerup naammassinissaanut sinnerummat. SAK-kormiut suli isertitaqanngitsut, Nallunnguarmiut arfineq-marloraartut. 59 sekundit. Ai. Ala. Nallunnguarmiut anisimmassuk SAK hjørnertussanngorpoq, Karl Christiansen. René Lennart Frederiksenimut, René Lennart Frederiksen periarfissarsioraluarpoq, Peter Janussen. Ai, aamma. Allattoorlugu. Peter Josenius eqquminik tuullatsiarami. SAK-kormiut sinaaniit periarfissarsiulerput, saa. 10 sekund. Pavia Lyberth periarfissarsiorpoq. Kisianni Lars Lennartip kinguaa siumut. Taamaalilluni aamma unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq 7-0-imik ajugaavoq. SAK isertitaqanngitsut. Taamaalilluni Nagdlunguaq C-nngorput. Unamminerat naammassereermat maannakkut tullinnguutissapput unamminerat 25-issaat femminngorniunneq, tassani unammisussaapput Pisoqasaat Qasigiannguaneersut aamma N-85 Narsaminngaanneersut. Unikkallalaarpugut. Kingussaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk.